Kwani ntori nere oroche? Babere, alafu abasani abaye kwababoririe onde mosani onde bwensi o Nyabeta. Abasani naboriri baba, buna oyo natemire oroche wiki engima ntari korara monto mong'ina na omwana oyo noche buna tweng'atete iga, twatemire, twatemire tiga ngotebi twatemire. Yaani mokori morigie inwe babere, Yaani mokorigia. ntori korara botuko ntorairi, itokonya komorigia ebirengererio ime ng'a Nyabeta ng'ai achiete, na omwana one nere okonya komorigia chisimi ime ng'a Nyabeta ase abasani baye, ng'ai Nyabeta are akonya kounguria chisimi. Bono gaki igo momonyore. Nyabeta ntore nogosemeria aba noe enda yane eye ekonya konyegerigwa iga, inche ninde nogosemeria ng'a Nyasae oria oyomo iga ngosaba iga nkogenda ekanisa iga, Nyasae nkonyigorera are monyore, ee ekogera Nyabeta one nomoiseke omwekungi, omoiseke nsemereti. Egento nkogotebia genda oripoti ase omonto bw'eserekari, lakini inche ngochirogora nange gochitiga ng'ende mbatige. Eh, ika buya. Eh, naintwe tiga toragenda. Mama naye manya okogechi. Onye kwebereria abanto buna ati ee ee banyore rende nere omobwate. Kira naye ekepachi goika gonchanda iga iga yaani oroche aye nere oroche na ntobwati bokong'u nyomba kare buna twachandekire. Mama mama tongechi tongechi obogete ase tinyweti buna nyabete Ah yaya omanyete onye naye gwasirete aye nabo nare gocha goteba ekero naende riiri nkwarengeti ase epigipigi. Mwana oria tare kogenda nonya nase epigipigi eria gwachiete origia osambeire ebituma iga aria epigipigi osirete omosacha oria ochiete gokobeka bwa epigipigi. Nyabeta nomonto omanyekanete ekenyoro eria engima iga iga. Nokwane igo mama, nontebi igo? Tiga gontebi kende gionsi nkomoke nonya nimae emete ime nkogete ase ogocha komfuruka anga ng'aki gwantebi. Karue aye bono aye, yaani togochaka gontebia binto bitaiyo. Ing'aki? Omoiseke oyo orure maate aoetire gochia aa, omaete omoiseke oria otoire egento ekemo epoint engiya sana, omaete ontebirie ng'a omwana oyo ogo buna asirete oyo bono Nyabeta buna asirete. Nomaete ontebirie ng'a tochakere grassroot inse, buna tokonya goochogana iga oroche abanto buna bakonya goeta iga abande batorocherete amabera nonye mbarabwo baumete tibakumeti abagaka abwo oroche buna bakumeti iga bakonya goeta, nabo barabwo bakumeti. Ontebirie ng'a togende arari, tochakere ase omogambi grassroot inse, oroche totoeti ekerengererio eke, eta togende gochia aria tonya koa buna amachara tori machara, igo tokomorigia. Chingoko echi korwa mambia nabo chire? Inche nabo nachire nachinyora, nere namache mbono iga nachibekire chianyure, chiakorire, nachinchire ekenyoro. Lakini oyo tiga ndarakoborie, amongaine ngokora are egasi buya? Aye namari, omonto tari gochaka na engoko eyemo, ogore eng'ombe? Tata tiga nkoerese, inche mbono iga nkorwa etaoni, korwa mambia riria nasogete mbono nkorwa etaoni, nachire nanyorire chingoko nchibwati na eyandagera, na amache nchiranywe. Igo inche Ruth orenge aye? Eye nere orenge akorwa mambia, meaning kende nkeiyo akorire. Ng'ai are mondangeria ng'a? Mbono are chikoni iga ng'a mbono atete goeta saa kumi saa ita ata nari korosia endagera. Saa kumi? Kende nkeiyo akorire korwa mambia tiga ngotebie. Nacha naigwe yani yanindera. Omanyete omocheso noro ogenderere kobera iga iga ntate ntari gochia kwancha. Chingoko chiane chire chire nchara, chiria chinkoro chingoko chigocha kobakonya chinyore ebichuchu bitoke iga iga omochie ebinge Lakini tata abwo. ekero nde isiko chingoko echi tingochirenda boronge. Eeh. Gocha onyore chigochura. Ase gochirenda ore, aye nkomotebia ore ng'a chingoko echi chikorendwa iga naende. Nkong'igwa ore agontebia ng'a inche na aunty yago tori gontebia kende gionsi aye na omwana bono nki ndakore inche gose ngokira? Okay. Nabwenerete Mwachakire. omokwanere omotebie na oyomino, omoiseke omino, inche bono aye neba kare omoke agoteba inche na aunty yago aye na omwana ase ense. Nki bono ngokora? Gose ngokira, tinsaria amasikani. Igo bono ase yaikeire mwang'eire korutarana amang'ana iga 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 eh. Atategerera. Tari gotaka amo. Mondangeria anga. Igo noo are chikoni aa kaigwete nkobori. Ategerera taigwete, aigwete toka. Aye Jerusha. Inche omanyete tonsi marire engechire bono. Okore ng'a obongo bwao mbori buuya. Chingoko echi korwa mambia, nchiairi ndagera, mache taiyo, egunia eye terachenchwa. Korwa mambia inki ogokora? Naigwete buya. Mong'aini. Mong'aini erinde akorere amabera. Naigwete buya, naende bono yang'wete ndwarete. Tiga nkwane one by one. ngwanchete. Embata kwabo. Nse ngwanchete. Mama timwancheti. Bono mama, mbuya inche nimbwate amang'ana ntaete nkwane. Omanyete ekero ogosaba, nkoegwa ore na tindakana gose Nyasaye taiyo gose tinda tindabairera bobe, lakini next round ekero omonto okorusia egento kia omonto, na na kebe ogokerusia okeire ase are agiya, goika omotebie yaya nana ki ng'a yaya, narusirie nkoru gose nkorusia inde ebesa eye, nkorere gento gose nkorusia inde egento eke nkebeke gochia iga iga. Gekogera bono noise ekero okorigereria. Karatiga emessage bono. Emessage bono oroche yachire iga iga omwana. Ache gaki. Gaki rora ango. Mama okeire obekire chibesa. Narora erieta mpesa, rora ango. Mama nomento gosoa. Mpesa narora. Mama mokeire obekire chibesa. Nigo gaki omwana one Rigereria, nsomere. rigereria. Chiribu ikomi. Ikomi. Maiga bono. Mama, ochenjie epini, ochenjie epini mama. Mama yaya, mama, mama gose ninche ogocha gwatoma mpesa. Na abana aba bane naki bono. Ochenjie epini. Mama eyanga eri mairuruka mpaka ongorere taibo mama? Mairuruka ngokogorera Aye ande. ne Mama epini mpaka ogochi- okomina. Maiga. Eh. Oratiga ndaba ndagotebia mama. Bwanango tata. Inche mbora na omwana ominto, inche ting'angeti Naki onde. bono nagotebi Twanchaine, ng'a- lakini nagotebi buya iga Mama, ah, ah, mama gaki nanye ochenjie okoibera. epini. Eh, epini ero ntochenchi. Gose ebesa ikora iga. Eh. Nyembekere gocha esimi yane. Mama rigere. Gaki abana aba bono gaki. Igo ba- bono buna Naende yasoma iga. engondi, nanchire Inche bono, mama naende engondi. omino, inche mama omino onyegene, nkobabagera ande. Aya, Nonya noyo mokira akoba- tatebeti toeratemu. Bono bono orateme one eri yane bono nare gochi kogora nonya na nechiraba echio, echi buna mbegete abwo ta. Inche ngorore Ateme ere more nere bono, Bono ma- ntamoeti ratemo. Mokeire ateba amine, Lakini aye, ateba- karatiga, ntaeti ratemo, mboro omanyete aye nabo oragende totigare na ratemo. Mama, mama gwachakire bo- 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 nabo namanya mpaka ochake. Yacha gaki Mama omwana nabo one tiga namanya. totebe Nabo ekeene. namanya. Bono rende ogwancha omwanchete nkorokia oko, inga Aya. gaki timo. Mama, inche enchara yandire tiga ndarore ekiarusi. Bono mama inche nare goteba iga ebesa iko nonye kwambekera torochi ngosoka ande, nkoenda ande mogonga, egasi nere nare gochi korigereria oo. Bono naende nkoirana ande town, ribaga naende mokonya kominyora ebesa eye ng'a nini nini iga mbekerwe iga iga, ninkorwa town aria ng'iche rioka iga, nkore shopping mbora bono ebikoroto mama enamba ntamanyeti okobeka, mbono na eyanga morache moende mogore no bono bono ogokora iga, ekware gontomera Rirenga chiarenge bono ikomi bono oroche orantomere mama kianda iga otigere na eyemo naye korende. Kianda gaki omwana one rigo twagorire nonya obosie bwa amandasi. Bono mbere ebinto ebi onkorenta ma- Tingotomera isano emo totigare naye. mama nindeta karia agake omaete kogicha rimisu Aye. ri- egento keganeiri mono ne rimisu tari okoragera. Aye naye tokobanga naye tiga Eh, bono naki ekio Anchama nyaroke gose Eh. kogenda ntokire mono aye bweka totigarete komo. Igo bono tiga ngotomere chibuti isano na Sana nomonto eyemo igoro rende mama gaki tata naye tokwoma. Riori bono nki? Nonya enusu kiro ntotioki. Enusu kiro naye nindete amasa enusu enusu akabosi karia agake, egento ekenene ne rimisu omanyete emioro ere ekong'usa are tari korora tari korora bonge buna maiso. Aye tata mbuya ore? Mbuya. Eh. Eh naki ogoteba? Mbuya. Eh. Nini moratebe? Eh. Nonya kondoche iga tata, igo tobwate obokong'u amo na omwana oyo iga one. Yaani gaki tata aa twarigirie omoiseke naro ororo okorokwa Nyabete oyomo. Nonya kogoeta iga nonya tomomanyeti, nabo twarora ng'a nabo oratotebie gose kwamoigure ande akoera na omoiseke omanyekete ase area eyio twarwa korwa. Nabo oranyore namanyekane tatambe goetania. Kwamoigure ande gaki tata? Nyabeta. Eeh okorokwa Nyabeta. Nyabeta gose nere na inche nere nkorigia. Eeh! Okorigia Nyabeta? Eeh. Aye ning'o bono? Nyabeta.